khlaijakha, bo bahai rok. Hwnkhe norokno belai kheno hambai rwo. Mo wngkha chwng 19 Amtoli Gulagati constituency ni Bishalgarh sub division o phaijak. Tini phungni simi chwng sokoi baimani. Hwnkhe tabuk counting choli tongkha. Hwnkhe first round paina tao second round choli tongo, kahamno result. Chwng yang borok norok nukkhana, chwng tini komse kom borok kwbangma phaijak. Yang bo police personnel bebak no kuplung, belai kheno hom dodom. Tamkhe ba state bai 144 jari khlaijak ba, borok chwngno control khaidi hwno, hwnkhe chwng chini bororokno control khai tongo. Group group khlainai borokno janja gari o achuk rwnai, yang yang hachal hachal khe tonbaikha. Borokni ades maniwi no chwng haikhe tonkha. Hwnkhe chwng tai koyek jona hwnkhe chwng oro no ma tongo. Police purse rok bai kok salaina rok, aborok bagwi nai saklaina bagwi. Kwplai wngnani bwswk jora tei nokni? Kwplai 100% kwplai. 100%? Ekdom 100%. Or tai kono doubt kwrwi. Doubt kwrwi. Sure, chwng joto tongthokjak. Tao bo jaga bachalaijak norok? Chwng mo oro bypass o, bypass road o, or jora no barricade khlaijak. Chwng ayang tei ma thangya, o jora gono. Tini rogo kunu jamila rok khe wngya? Kichu jamila wngya. Chwng bebak no hom dodom khe phaio. Chwng joto khachungjak. Sure pass wngnai. Tei sabtan bisingo no chwng final result main thanai. Aboni bagwi nai norok jotono no hambai rwo. Norok coverage khai tongmani bagwi nai. Tini nongni pholapholok tai srapsani bisingo no ongkhornai, bo bahai rok no uansukmung norok bo torof theke? Hambai, chwng Tipra Motha Party ni theke chwng belai no khatung khasa khai nai khe chwng naising laijak, chwng result khnana bagwi nai khe chwng tini belai no chini jara samung khai tongnai rok, chini Bubagrani party no hamjagwi, chini thinang no hamjagwi jara chini luku tongnai rok joto no khatung khasa wng laijak, tini Bubagrani party kwplai wngnai hinwi nai khe chwng. Tabuk phano kunu khlai phano le jora. Tabuk sudo tei result to rwjaya kho, but chwng jotono ready khe khnanai bagwi nai khe chwng yang je rules ni mote guidelines ni onusare o khe chwng achugwi nai khe tonglaio jotono khnana bagwi nai khe oro. Santi sompriti narwgwi tongnani bagwi tamo kwchar muchung lukurok? Lukurokno kaisa kok koina muchungo. Election phainai thangnai, chwng joto Tiprasa, chwng joto buma kaisani bwsa. Kebo walaiyawi nai khe tongma khe belai no chao, tamni hinkha khe walai suklai belai no hamya. Abo hai darwi nai khe tini party no torjagwi nai khe bini nok swbai bono buo togo, abo hai khaima rok chaya, abo hai ta khaidi. Abo joto chini haste ni joto Tiprasa tongnai rokno ang kok no kongni muchungo.